barondo-pondo urang pai manakiak. Tibo di parak lah bi panuah sayak. Kok bodoh usah balagak cadiak. Kok cadiak paguno dek urang banyak. Marolin hadir di Lintau Buo. Buo pasanyo satangah hari sajo. Kok musikin usah balagak kayo. Kok kayo paguno dek nan tido. Aduh, gimana mau kojo, ndak ado modal. Ni, Dek, tolong dulu air. Bak po caro ni? Ah. Kok air putih? Ih, kok nan ado lah tu, bak po lai. Sandiri lagi warna kopi dak lah ado. Tu nan ado lah tu, bak po masti dak. Iyo. Gimana kalau awak sulang pitih ke mamak dulu, Dek? Awak usaha. Ka mano? Banyak sirang ni. Mantek. Eh, wak yo takuik butang-utang nyo, Kak. Tak tolok dah butang-utang jo apo ka dibayia. Oi. Kakak lihat rumah awak dak? Rumah awak model ko. Yo, ti lah model ko, lu pado butang-utang di. Ni air putih sajo dia lagi. Itu minum lah. Pitih patang mano? Pitih patang lah abih tu anak sekolah. 20 itu? Iyo, anak sekolah pagi tadi, bak po lanjo. Air putih diminum, usaha, ada modal. Jadi bagaimana? Ndak sanggup, ndak bisa ngecek ka mamak tu. Eh, kalau butang-utang yo takuik nyo, Kak, jan butang-utang lai, pado-pado nah pun nan ado kah. Oh, gitu. Kalau awak yo bisa nyo. Ya. Jan butang-utang awak lai. Apo yang akan dikerjo? Ko depot nampak. Bor. Kan itu maksudnya. Nggak bisa sama sekali, ya. Nggak. Jadi, kata mau pulang aja lah kalau kayak gitu. Lai, gimana mau usaha kalau model ini? Ini terbengkalai semua. Mau nukang sorang nggak pandai. Nah, apo tu yang akan dikojo? Ngadu ka mamak rumah, minjam-minjam nggak bisa. Jadi bagaimana? Entahlah, Kak, kalau ka butang-utang yo dak dah. Jadi nggak bisa dak caranya kayak gini? Yo, Pak, butang-utang takuik, takuik butang-utang. Yo, bukan ngutang, manyulang. Nyulang jo ngutang kan beda dak? Gitu, awak mau usaha dulu bagaimana caranya. Kalau gitu. Ah. Jadi, payah kalau kayak gitu. Minta tolong nggak bisa. Rancak awak pulang kampuang. Pulang kampuang, antah bilo dapek modal itu kan awak pulang. Tu, mangapo, ka mano, Kak, di? Bapo awak mau pulang nyari modal. Ah, jadi bagaimana di siko lah, ado yang mau nolong. Colek rumah awak, ah. Ndak harus ditolong urang dah, Kak. Awak yang harus beusahonyo. Oh, gitu. Pulang-pulang di dak manyelesai masalah awak dek di. Buat apo kami siko di, Kak, di? Awak pulang dulu. Cari uang di kampuang, bapo. Jangan balik-balik deh, Kak, balik bak apo? Cubo apo lah, ndak balik, awak je bayangkan, awak cari pitih. Eh, kok apo dek, Bang, Ndak ado, Mamak. Awak lah poniang. Poniang, di siko ndak ado modal, nampak usaha. Eh, jan mamutuih tu. Ndak ado mamutuih, awak pulang kampuang, awak kan wajar lah cari modal. Pulang kampuang tu, ang aniak-aniak lah ndak lain deh. Ndak lain bapo, Mak, ko. Dunsanak den ang deh. Colek jojo aia laku sangenek. Ah. Yo, rasoki ni kan ndak awak manggantang. Iyo, Mak, tapi bapo caro? Nanti dulu awak le. Jan lai, jan pai tu. Bapo ndak pai, nampak galon, model tu. Sangenek. Oh, nah, sado itu, sado banyak tu, tu rasoki awak itu ka dimakan. Iyo. Wah, ndak pai, ndak pai. Bapo Batonang lah, awak pasti pulang. Batonang, batonang dulu. Iyo, nanti dulu. Mamak ko ngapo, Mak? Awak mau Jan pai. Yo, kain lah, bapo ndak dibawa kain lah? Dek ko awak di jalan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapo? Apo ko? Yo, kan Ikonyo ndak pai. Awak mau pulang, awak di siko ndak ado modal, usaha. Ah, duduak kito dulu, duduak dulu, eh. Manggaleh sangaik, duduak, yo. Go duduak kanyak, go duduak kanyak. Nanti dulu. Go duduak kanyak dulu. Nanti dulu lah. Oh, duduak. Apo masalah ko? Duduak, duduak. Masalahnyo, ko awak mau pulang gitu ajo. Duduak dulu, duduak dulu. Awak ndak ado modal di siko. Ah, duduak, apo lah. Ah, duduak dulu. Pulang kampuang, Mak. Ko. Ah, duduak. Yo, awak mau pulang, pulang sabonta, Mak. Ndak lamo, Mak. Dah, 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 balik, balik, balik. Sabonta. Eh, sabar lu, kain elok-elok dek ngecek tu. Iyo lah, oh, ndak, iyo lah. Ndak cari yo lah mutu jo. Awak tu duduak. Tak lah kain ni. Bapo dah? Weh, awak mau pulang. Duduak, duduak, duduak. Apo penyelesaiannyo? Mama ndak mau menyelesaikannya. Modal ndak ado. Yo, basabarlah, lah pueh sabar. Tu sajo. Apo jar dek basarentak kalian tu, ah? Ah. Wah, siko lah mamak duduak. Iyo, bapo, Mak, awak minta lah ngecek lah podek awak dak di siko. Nampak rumah dak jadi-jadi. Iyo. Depot lah taboli, tapi sumur kan dibuek dak ado modal. Iyo. Ah. Basolang cawak jo pitih ka mamak rumah, cawak jo urang rumah dak. Iyo. Dak omonyo, Mak. Ah. Jadi, bapo caro metek awak mau? Iyo.